Selamat pagi pemirsa, kembali lagi bersama saya Muhammad Arya Fikri Adipta dalam liputan khusus kelas 9 hari ini. Hari ini kami akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana teori-teori sosial di bangku sekolah diterapkan langsung oleh para siswa di tengah masyarakat. Baru-baru ini, siswa-siswi kelas 10-9 melaksanakan kegiatan studi lapangan sosiologi yang bertempat di Kampung Purun. Kegiatan ini bertujuan untuk mengamati secara dekat interaksi sosial, struktur kelompok, serta bagaimana nilai dan norma lokal bertahan di era modern. Jalannya, untuk mengetahui bagaimana jalannya aktivitas serta hasil observasi di sana, kita langsung terhubung dengan rekan Nurul Soba yang sudah berada di lokasi. Silakan dengan laporan Anda, Nurul. Ibu Marlina, apa kabar pian? Baik, saya. Jadi, ulun ingin bertanya, tanaman purun ini dari tanaman itu jadi bisa dianyam-anyam ini tuh kayak apa, Bu, proses dari awalnya? Dari awal. Dari awal purun tuh tumbuh liar, kada ditanam purun tuh. Nah, jadi tumbuhnya tuh di danau-danau, di rawa-rawa. Itu yang tanahnya tuh masam. Nah. Jadi yang kayak lahan gambut, lahan gambut. Iya, kayak itu. Misalnya, kan itu Danau Seran pernah lah di kampung Danau Seran. Nah, itu kan purun situ. Bila ada lurus bebuah, itu purun. Nah, Seran. Tadi jar tadi purun tuh ini bilanya ada pulang, udah habis. Sampai sekarang berarti ngambil yang liar aja nih di sini kebanyakannya. Lain dari yang kayak perkebunan lah, dibudidayakan ya. Iya, kada. Baru tahu ilmu yang bermanfaat. Kan di mana tuh, daerah Marabahan ke mana? Tuh jar di daerah Marabahan tuh yang bekabun tuh jar. Oh, iya ada. Ada. Saya pernah bahari melatih orang lah di daerah Marabahan. Tuh purunnya tuh gana. Saida. Kan jar orang itu jar kami tuh bekebun. Kan ada kalau di sini mau. Tanaman purun ini pang, Bu, ada jenis-jenisnya, Bu? Ada jenis anom, yang tuha kayak itu kah? Yang gana, yang halus. Kayak apa ya istilahnya, misalnya kayak durian, ya, kayak durian montong. Musim ada. Kayak misalnya purun tuh, purun kayak purun sini. Tok, kayak itu. Purun aja. Yang membedakan tuh harus gananya. Oh, iya. Iya. Atau tuha anomnya nah gitu aja, tapi biasanya Biasanya pakai yang anom kah yang tuha? Yang tuha itu kan karas. Yang bagus yang anom. Nah, anom tuh tengah-tengah. Oh, iya. Tengah-tengah nih. Iya. Oh, ya, biasanya lah sedang-sedang saja. Mun yang ganal tuh pang, yang ganal jadi ganal kayamannya atau kayak apa? Kayak itu. Ini. Nah, itu kan beda lah. Oh, iya, beda. Nah, itu. Ada lagi yang ganal daripada ini. Ya. Kalau yang aku nih, aku nih katuju yang sedang. Kalau katuju yang ganal banar, ada yang ganal kayak ini. Nah, kalau jadi subur dalam banyu yang masam banar kalau lagi kira-kira. Nah, itu nah, ada purunnya. Biasanya tapi aku tuh mencari nah kayak purun kelinci yang sedang-sedang aja. Aku kada katuju yang ganal. Untuk yang sekarang pang, Bu, di masa yang sudah modern nih, yang baru-baru aja, inovasi yang baru tuh apa dari tanaman purun ini selain yang Selain tas. Sendal. Sendal. Itu yang terbaru apa, Bu? Kotak tisu. Iya. Tapi kan kotak tisu tuh prosesnya amun kami sosial maanyam ini. Kotak tisu tuh lain lagi orangnya, beda lagi. Yang maulah sandal tuh beda lagi jua. Kan kotak tisu tuh tikar, tikar tuh digunting lo. Iya. Nah, dia kan dipakai tuh banyak lagi ya, habis itu lempok kan. Yang hagan apa yang mangarasakan tuh apa tuh, nah itu habis itu dijahit. Nah, itu kami kada bisa, masalahnya kami bisanya cuma manganyam ya. Jadi pian ini berjualan yang produk-produk hasil dari tanaman purun ini, apakah menitipkan ke pasar-pasar atau emang pian yang berjualan sendiri? Kami itu biasanya ada galerinya tadi di sana. Oh. Nah, tempatnya. Jadi kami tuh maantarnya ke situ. Jadi kita yang Orang pembelinya mendatangi aja lagi. Ya, pembelinya mendatangi ke galerinya. Kada kita yang mendatangi ke pembelinya lagi. Ya, membeli, karena ada pesanan kan, kita kan ya per kelompok. Misalnya itu Bu Yuli situ ketuanya. Kira kan dipadahakan oleh anak buahnya. Pesanan 100 dibagi berapa? 16 orang. Nah, berapa tuh ininya, hitungannya? Misalnya 10 orang, berarti kan 10 buah sorang. Biasanya kami gitu aja. Kalau nya ke pemasaran ke mana-mana kami menitip kada. Biasanya ada juga pameran. Pameran tuh kan sewaktu-waktu jua lah, kada jua. Rancak tuh pameran tuh Banjarbaru, Banjar, di sini jua. Tapi kami rancak tuh ke pameran nih bahanu tuh urang kadada tapi handak jua rami bajualan di rumah pada di pameran. Nah, oh, ini kulir umpat. Jadi purun ini emang asli Banjar kah atau emang ada di daerah lain? Ada di daerah lain, Amuntai kan ada. Purun, nah. Jadi persaingannya di Amuntai, di kisahnya nih. Di Amuntai itu apa kan, di Amuntai itu urang raja motif lo. Nah, motif, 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 motif. Motif beda-beda. Iya, jadi persaingan dagang sama daerah sini itu karena motifnya ya. Karena motifnya banyak. Kalau di sini jarang, misalnya nang kayak basic aja modelnya nih dulu. Yang sederhana aja lah. Iya, sederhana. Jarang ada yang motif. Orang-orang aja yang bisa juga yang motif. Kalau di Amuntai itu kan orang terkenal jar motif. Motifnya macam-macam. Ada apa itu, mata kucing. Nah, itu aja. Ada nah apa-apa kan 41 macam gitu kah? Kami pernah dulu jar orang lomba lo di Taman Budaya di Banjar. Iya, iya, iya. Nah, situ. Jadi awal-awal, awal kada paham berapa ya, mah berapa tahun yang lalu sudah. Jadi jar itu dilombakan lo, lombanya motif. Motifnya apa-apalah, ramak sahang, mata punai yang bari-bari. Jadi jar, jadi kisahnya bila yang motifnya mata punai itu harus ada kisahnya. Kayak apa kisahnya? Nah, jua urang kada tahu kisahnya. Kabalujuran ya aku nang menang di situ semalam. Nah, habis itu aku nih motifnya tuh mata punai tadi kisahnya. Disuruh orang bakisah kada ada bisa mengisahkan. Wadi, sosial, Here we observe a very strong sense of cooperation and solidarity among the locals. This proves that local values and norms are still alive and well in maintaining social harmony. What was the biggest challenge your group faced and how did you overcome it? Our biggest challenge was the language barrier with older residents. We overcome it by approaching them politely and with empathy, which taught us that good communication is key in social research. Yeah, that's the answer. Terima kasih rekan Nazila Fania Rahma atas laporan langsungnya yang sangat komprehensif. Pemirsa melihat bagaimana ruang kelas diperluas hingga ke tengah masyarakat untuk memberikan kita harapan besar pada generasi muda yang peka secara sosial. Semoga laporan tadi menginspirasi kita semua untuk lebih peduli terhadap lingkungan sekitar. Saya Muhammad Aradia Fizri Andika, pamit undur diri dari hadapan Anda. Terima kasih atas perhatian Anda. Selamat pagi dan sampai jumpa.